Hallo Frues, sea dankscheen fa trigjkomen. Ekj frei mie, daut wie toop kjennen Gott sien Wuat studieren. Un mien Nomen es Mary Fair un jie horchen no de Läwendje Fräd Videos. Un wie wellen toop Gott sien Wuat studieren, daut wie kjennen jeistlich wausen. Un ekj weet, daut wie haben en de veschiednste Lenda waut hia no horchen doonen un ekj frei mie, daut jie hia sent. Ekj haud jistren eene Unjahoolunk met wäm wäajens dise Virus waut doa es, un wie räden von wäa wudd daut jedocht haben, daut wie wudden met de gaunze Welt kjennen metfeelen en dise Schwierichkjeit, wua wie bennen sent von dise Krankheit. Un soo, ekj weet daut uk, doa sent een Deel Menschen, dee haben daut sea schwoa. Un wie hieren von mea un mea Menschen, dee haben daut soo schwoa un sent sea rauf met de Nerven, wäajens weeten nich, waut doa em Komen es. Un doa sent mau uk Menschen, dee denkjen aun sikj daut Läwen nämen, un doa sent uk Menschen, dee doonen, wäajens daut es aules soo schwoa. Un soo, ekj well bloos haben, daut jie sellen weeten, wie doonen fa junt bäden. Un krakjt doa, wua jie sent en de Welt, daut es schwoa derch dise Tieden. Eena weet nich nä, eena hieet soo väl veschiedne Dinja. Un ons fält Gott siene Weisheit en dise Tiet. Ons fält Gott, daut hee ons kaun Krauft jäwen un daut wie ons woaren aun am fausthoolen. Wäajens hee weet, waut doa aunjeit, un hee haft aule Krauft. Un soo, ekj frei mie, daut wie een Gott haben, waut doa ons leewen deit un daut hee noseenen deit, daut wie woaren aules haben, waut ons fält. Oba hee velangt, daut wie ons sellen aun am fausthoolen. Un soo, ekj frei mie, daut wie kjennen emma wada trigj no Gott sien Wuat gonen un vefelt sennen. Un doa finj wie Krauft. Un soo, ekj frei mie, toom met junt toop dit wada doonen. Wie sent en dän Breef von 1. Petrus, wie sent aul en Kapitel 3. Un wie haben aul soo väl jelieet von waut Petrus schrift to dise niee Christen. Un hee well haben, dee sellen wausen en äa Gloowen. See sellen faust stonen en äa Gloowen. Un see sellen oppwausen, soo to sajen, en äa Gloowen. Un soo, wie uk, wie aus Christen, wie doonen oppwausen en dän Herrn, wan wie doonen Schreft studieren un daut, wie doonen daut aunnämen un wie loten daut ons Läwen omendren. Un soo, ekj leew Gott sien Wuat, ekj hab aul Joaren emma jejlikjt Gott sien Wuat studieren, aul 20 Joa trigj, dan, aus ekj nom Herrn kjeem un neem am aun aus Heilaunt, fuaz aun, ekj jlikj bloos sea Gott sien Wuat studieren. Un soo, ekj frei mie, daut ekj dit kaun met junt toop doonen, daut Gott mie de Jeläajenheit jeft. Un soo, wie bäden fa junt, wie leewen junt. Un fa dee von junt, waut doa en onse WhatsApp-Grupp sent, ekj wudd junt Moot toospräakjen, wan jie Jebäda haben, wan jie Dinja haben, waut wie kjennen fa bäden. Aus jie wudden miene Sesta Annie Norecht schekjen, daut wie kjennen fa junt bäden. Un wie wellen daut jieren doonen fa junt. Un soo, ekj weet, daut et jeft schwoare Tieden em Läwen un wie wudden jleichen met junt toop auntostonen biem Herrn em Jebäd. Soo, wie haben aul väl jerät von waut Petrus deed schriewen to dise niee Christen. Un soo, soo aus ekj aul säd, hee well haben, dee sellen oppwausen en äa Gloowen. Un hee haft een Deel von jerät von veschiedne Schwierichkjeiten, wua see sikj dan jrods bennen fungen un woo see sikj sullen oppstalen en dee Städen, wua see sikj fungen. Un soo, woo daut sach, äa christeljet Läwen utläwen opp dise veschiedne Städen. Un hee haft uk aul von jerät, von woo see sullen emma eewich jesonnen sennen un nich äa Denkjen hia opp de Welt haben. Un soo, daut es een gooda, wada een bät ons uk aunspornen, daut nich hia aun denkjen aun de Dinja en dise Welt, oba eewich jesonnen sennen. Un daut halpt ons een Deel mol von ons Vestaunt wajchnämen von dise Welt un werkjlich seenen, waut Gott haft fa ons. Un soo, un Jesus es de Akjsteen, doa haft Petrus uk aul von jerät, von ons christelja Gloowen. Un hee sajcht, Petrus haft an aul jesajcht, daut see sellen de Rejierunk unjadonen sennen. Un see sellen, de Kjnajchts, dee sellen äare Harren unjadonen sennen. Un wie räden von en dise Tiet, woo daut kunn sennen, daut een Oabeida sull sien Wieet unjadonen sennen. Un woo Frues sellen äare Mana unjadonen sennen. Un opp een Deel Städen en de Welt es dit nich sea goot aunjenomen, wäajens de Frues wellen nich unjadonen sennen unja de Mana. Oba Gott haft daut soo enjesat, daut daut sull een schmocket Bilt sennen von am en de Kjoakj, de Ehe. Un soo, un dan deed hee uk daut Menschen toospräakjen, daut see sellen unjadonen sennen en aul äare Jemeentschoften, waut see haben met Menschen. Un soo, wie räden von latst Mol von woo wie nich sullen bloos beduat sennen, daut ons von buten schmock sitt, oba daut wie sullen dolla beduat sennen aun woo ons von bennen sitt. Un daut sent Daut es de jeistelje Frucht, waut en ons wausen deit, waut doa dan rutkjemt. Un daut es waut doa schmock sitt. Daut sent Dinja, waut doa eewich woaren bliewen. Un soo, wie wudden kjennen sajen, de eewje Frucht. Un ekj docht aun, lota docht ekj noch aun de Frucht, waut de Heilje Jeist deit en ons wausen. Daut es de eewje Frucht, waut doa en ons Läwen es, waut doa woat eewich bliewen. Un vondoag woat Petrus räden to de Mana. Un wie denkjen veleicht soo, wuarom soo väl Frues, wuarom soo väl Varschen fa Frues un bloos een Varsch fa Mana hia en 1. Petrus. Oba to dee Tiet, de Frues, soo aus wie aul väl von jerät haben, dee hauden sea weinich Rajcht. Un soo, see musten sea lieden doarunja, wiels de Mana soo väl Krauft hauden. Un soo Petrus wist daut, woo daut to dee Tiet wia. Un daut de Frues mea Moot fäld, un fäld mea to sajen, woo see sikj sullen oppstalen en de Städ, wua see sikj dan jrods fungen. Un soo, en 1. Petrus 3, Varsch 7, dit es de Varsch, wua Petrus rät to de Maunslied. Un soo woa wie daut läsen un woa wie doa mol von räden. Un dan sajcht Petrus: "Un jrod soo, jie Maunslied, got venenftich om met june Frues, daut june Jebäda nich vehindat woaren. Un denkjt doaraun, daut see schwaka sent, un daut see jrod soo goot Aundeel aun de Jnod un daut eewje Läwen haben." Soo, Petrus well dise Varschen, waut doa räden von Ehelied, well hee een Enj met moaken von Maunslied sajen, woo see sikj sellen oppstalen to äare Frues. Un soo, dit rät hia von eene Unjahoolunk tweschen een christelja Maun un eene christelje Fru. Un soo, Petrus sajcht, jrod soo uk jie Maunslied. Soo, daut es een bät soo aus wan hee met de Idee von waut hee jerät haft, well uk noch räden von de Maunslied. Un wan hee sajcht, opp dänselwjen Wajch. Opp Enjelsch sajcht daut, daut de Maunslied, dee sellen äare Frues honoring. Un dit meent, daut see sellen äare Frues Respakjt jäwen un Acht jäwen. Un soo, dit wudd sea schwoa sennen jewast fa een Deel Mana, waut doa wia, kjeemen von de Städ, wua see jleewden, see hauden aule Krauft un see hauden aul de Wieet un de Frues, dee wieren een bät waut see eejnen deeden. Un soo, wan wie kjikjen noch wieda, waut honor meent, daut meent to ieren. Wan wie kjikjen, waut dit meent, daut es sea interessaunt, wiels daut meent, see sellen an aunerkjanen un Aunerkjanunk jäwen un besonda väl räakjnen. Un wan eena dise Wieed een bät hieet von waut dit een bät, woo dit sitt, dan denkjt eena soo, woo een Deel Frues sikj mau rajcht bie dise Tiet sikj soo feelen. Wan ekj hia nich wia, daut wudd meist kjeena aunwoaren, ooda ekj sie nich väl wieet, ekj sie mau dee un dee siene Mumkje. Un Petrus well han, daut de Mana, dee sellen äare Frues leewen. Un wie wellen noch no eene Schreft kjikjen en Efeesa 5. Un hia deit Paulus uk räden to, woo daut saul luten en de Ehe. Un wie woaren een poa Varschen von doa dan uk läsen. En Efeesa 5, 25 bat 28, doa sajcht et soo dit: Daut Mana, siet june Frues jrod soo goot, aus Christus siene Jemeent goot wia un sikj selfst fa ar hanjäwen deed, daut hee ar heiljen kunn, aus hee ar ieescht met däm Wuat, soo aus met Wota jewoschen haud, daut dee en siene Uagen nich plakjich ooda fa nuscht, oba heilich un onschuldich wia. Soo sellen uk de Mana äare Frues jrod soo goot sennen aus äaren eejnen Kjarpa. Wäa siene Fru goot es, es sikj selfst goot. Un soo en dise Schreftstäd, doa kjenn wie daut seenen, waut Gott well han, woo daut saul luten en de Ehelied äare Jemeenschoft. Un woo wudd daut luten, wan wie Frues onse Mana soo unjadon wieren, aus Gott daut well han, un de Mana deeden äare Frues soo leewen, aus hee well han. Un dee brukt daut Biespel von woo Christus de Kjoakj leewen deed. Un waut deed Jesus fa de Kjoakj? Hee storf fa de Kjoakj. Un hee sajcht, krakjt soo sellen de Maunslied äare Frues leewen. Doa sent vea veschiedne Sort Leewen, waut doa sent. Un waut von ons, wie denkjen veleicht soo, waut es daut äwahaupt? Un de Bibel, dee rät von dise Sort Leewen. Un de Leew, waut Paulus hia von räden deit, daut es Agape Love, waut wie opp Enjelsch sajen. Dit es eene Sort Leew, waut doa nich jeit doano, aus eena sikj feelen deit. Dit es eene Sort Leew, waut doa jeft un waut doa leewen deit, krakjt endoont, aus eena waut trigjkjricht ooda nich. Dit es eene Sort Leew, waut doa nich velangen deit, daut daut aula mien eejnen Wajch saul gonen. Un soo, dit es eene Sort Leew, daut wie doonen leewen, krakjt endoont aus wie jemols waut trigjkjrieen. Dit es eene Sort Leew, waut Jesus ons deed leewen, doawäajen kjeem hee fa ons to stoawen. Dit es, woo hee de Kjoakj leewen deed. Un dit es, woo Paulus sajcht, woo de Mana sellen äare Frues leewen. Un soo, dit ieeschte es, daut dit es eene Leew, waut doa nich selfstsichtich es. Dise Sort Leew, daut kjikjt leewa no waut aundre fält, nich waut mie selfst fält. Un dit es eene Sort Leew, waut Jesus fa ons aus siene Kjoakj haud. Hee wull fa ons Menschen stoawen. Hee jeef sien Läwen fa ar. Un dan tweedens, dise Sort Leew, dee jeft, wan daut uk nich mol, to soone, waut daut nich mol trafen deit. Soo, wan Mana äare Frues dit leewen doonen, daut es nich, daut see sikj daut vedeent haft, ooda daut ar daut traft. Oba see leewen ar, soo dit, wäajens dit es, waut Gott well han. Dit es, woo Jesus ons leewen deed, aus siene Nofolja. Un fa aule Menschen es Jesus jestorwen. Soo väl mol doo wie doano leewen, aus wie ons feelen, ooda doano, aus een aundra sikj daut vedeent haft. Un eenjemol en onse Ehe jeit daut krakjt soo. Wan wie ons soo feelen, dee haft sikj daut nich vedeent, ooda dee es veleicht een bät onru, dan fuats deit eena doano leewen, aus waut eena Feelunk haft. Un doawäajen fält ons dise Sort Leew. Un soo, Johanes, de 13, Varsch 34 un 35, daut sajcht dit: "Ekj jäw junt een nieet Jeboot. Jie sellen junt unjarenaunda goot sennen, krakjt soo aus ekj junt goot jewast sie. June Leew fa eena dän aundren saul jrod soo groot sennen aus miene Leew fa junt, daut jie Leew unjarenaunda haben. Woat aulemaun seenen, daut jie miene Jinja sent." Wan wie doa mol äwadenkjen, woo sent dit woat loten, daut wie sellen soo leewen, aus Christus ons jeleeft haft, ea ons leewen deed. Un soo, dise Sort Leew, dee jeft emma. Dise Sort Leew, dee es nich selfstsichtich. Un dee jeft krakjt endoont, aus wan wie ons daut vedeent han ooda nich. Un dan dreddens, wie kjennen bloos soo dit leewen, wan wie dise Sort Leew selfst erfoaren han. En 1. Johanes 4, Varsch 7 bat 11, doa sajcht et dit: "Leewe Frind, well wie ons unjarenaunda goot sennen, wiels Leew staumt von Gott. Wäa de Leew haft, es von Gott jebuaren un kjant Gott. Wäa nich Leew haft, kjant Gott nich, wiels Gott es ons goot. Gott wees ons, woo goot hee ons wia, aus hee sienen eenen Sän en de Welt schekjen deed, daut wie derch am läwen sullen. Un derch dit seenen wie, waut Leew werkjlich es, daut wia nich onse Leew fa Gott, daut wia siene Leew fa ons, daut hee ons sienen Sän schekjt, ons de Sinden auftonämen. Leewe Frind, wan Gott ons soo goot es, dan sell wie ons uk unjarenaunda goot sennen." Soo aus ekj aul säd, dise Sort Leew, dee jeit nich no Feelungen. Un doa sent väle Ehe vondoag, dee bräakjen uteneen. Wäajens de Maun un Fru, dee han nich en sikj waut doa fält, toom sikj om sikj soo dit leewen. Un de Fient, dee jleicht daut, wan de Ehelied uteneen bräakjen. Wäajens dan, wan hee kaun Ehelied uteneen bräakjen, dan kaun hee Famieljes uteneen bräakjen. Un daut jeit bloos emma wieda, woo hee kaun Menschen äare Läwes vedoawen, wan hee kaun Ehelied uteneen brinjen. Un ekj weet daut, wan eena denkjt aun waut een Maun fält un waut eene Fru fält, wie deeden een poa Joa trigj Klaussen nämen von woo een Ehelied sikj saul unjahoolen. Un ekj lieed daut daut jratste Dinkj waut een Maun langen deed von siene Fru, es Respakjt. Un daut see jleeft daut hee goot deed met de Famielje leiden. Un soo daut, un daut jratste Dinkj waut eene Fru fält, daut es Leew. Daut de Maun ar soo leewen deed, aus wie vondoag von räden. Un soo, wan eena soo denkjt, wan ekj dolla beduat sie aun mien Oomkje, daut ekj dee Dinja doo, waut am vefaulen doonen un waut am fälen, dan doo ekj am opp disen Wajch leewen. Un wan een Ehelied dit beid deit, dan kjenn wie seenen daut wundaboare Bilt waut Gott well han, woo eene Ehe saul loten. Un soo, dit meent daut wie nich bloos toop läwen un wie kjanen ons om sikj nich. Daut meent daut de Oomkjes, dee wonen met äare Frues toop met Vestentnis. Daut wie doonen ons om sikj leewen, soo aus Jesus ons leewen deed. Un doawäajen, ekj räd vondoag uk met Frues, wäajens dise Sort Leew, daut es nich bloos fa Mana, fa äare Frues. Oba Jesus well han, daut wie aula sellen ons dit leewen. Un wan wie räden von eene Ehe, dan, wan wie dolla no onse Omkjes kjikjen, waut an fält, aus no ons selfst, un wie doonen daut proowen to vefellen, dan doo wie läwen met dise Sort Leew. Un soo, jo, Jesus well han, soo daut sellen Mana äare Frues leewen. Un dan sajcht daut en Varsch 8: "Wäa nich Leew haft, kjant Gott nich." Un soo, hia kjenn wie seenen, daut wan wie nich Leew han, dan kjenn wie Gott nich. Un ekj räd von de eensje Wajch, woo wie kjennen dise Sort Leew han, es wan ekj dee selfst erfoaren hab von Gott. Un soo, wie kjennen dan lieren, woo Leew saul luten, soo aus hee von rät. Un dan en Varsch 10, doa sajcht daut, dit es, woo wie weeten, waut Leew es. Daut wie nich onse Leew fa Gott, oba daut wie siene Leew fa ons. Daut hee sienen eenen Sän schekjt fa ons, daut hee kunn onse Sinden aufnämen. Dit es een Bilt von dise Sort Leew. Daut wia nich, daut wie Gott leewen deeden, daut am dreef fa ons to stoawen, oba daut wia siene Leew fa mie un fa die. Dit es, woo wie kjennen seenen, waut dise Sort Leew es. Un dit es de eensje Wajch, woo ekj un du kjennen opp disen Wajch leewen, es wan ekj un du de Leew erfoaren han, waut hee von rät. Woo Jesus de Kjoakj behaundelt, es een Bilt von woo een Maun saul siene Fru behaundlen. Daut es een wundaboaret Bilt. Un Jesus wia Gott, oba hee trock sikj Gott sennen ut. Soo aus Gott sennen ut, sajcht daut en Filippa. Un wie kjennen daut seenen, besonda en de Kultua, waut see dan wieren, daut dit wudd sennen, waut sea nieet jewast, dit wia eene Tiet, wua de Mana sea Kontroll hauden äwa äare Frues, un see hauden aule Krauft. Un wan de Schriewa räden von dise Sort Leew, dit wudd fa an sennen waut nieet jewast. Un wada, wan see Jesus siene Leew erfoaren hauden fa sikj, dan kunnen see äare Frues soo dit leewen aus waut soo hee an beroopen deed. Gott well han, daut Ehelied saul mea sennen von, mea aus bloos Kontroll un daut de Maun hecha wia aus de Fru. Daut wia never sien Plon, daut daut saul soo sennen. Oba hee haud eene Ehe em Senn, waut schmock sach un wundaboa wia. Un soo, un hee rät uk von daut, denkjt doaraun, daut see schwaka sent. Un dit rät nich von daut schwaka em Jeistlichen, ooda daut wie läaja sent aunjeschräwen bie Gott, oba dit rät besonda von em Kjarpalichen, daut wie schwaka sent, kjarpalich aus de Mana. Daut es, woo Gott daut jemoakt haft. Ekj weet daut uk aun Deel Städen opp de Welt, doa es dit nich sea welkom, dise Sort Räd, wäajens dee wellen krakjt soo stoakj sennen aus Mana, un wie sent, dee kjennen nuscht mea doonen aus wie. Oba Gott haft Mana jemoakt, daut see em Kjarpalichen stoakja sent aus wie. Un ekj frei mie uk, daut hee haft, wäajens eenjemol mie fält sea leicht Help, wäajens ekj kaun jewesse Dinja nich doonen, waut mie fält, wäajens ekj kjarpalich nich soo stoakj sie. Un soo, Gott haft daut jedonen fa eene Uasoak. Un Petrus, dee sajcht de Maunslied, daut see sellen krakjt soo äare Frues leewen, aus Christus de Kjoakj jeleeft haft, derch Jnod. Un soo, un hee sajcht uk daut, ekj saul doa sajen, derch soone Leew aus Christus ons leewen deed. Un hee sajcht, daut de Frues han daut selwje Aundeel aun daut eewje Läwen aus de Mana. Soo hia kjenn wie seenen, daut hee nich hia rät von daut Jeistliche, oba hee, nich von daut Kjarpaliche, oba hia jeit hee vom Kjarpalich no Jeistlich. Un daut meent nich, wan see schwaka sent em Kjarpa, daut see dan schwaka sent em Jeistlichen. Em Jeistlichen, doa sent wie krakjt aule äwareen bie dän Harn Jesus Christus. Un wie han de Varschen ea jerät, wua Paulus von rät, doa sent nich mea Sklow, ooda frie, ooda Maun, ooda Fru, oba wie sent aule äwareen en dän Harn Jesus Christus. Un soo, wie han hia een wundaboaret Bilt von woo eene Ehelied sikj saul unjahoolen. Un de Ehe wia Gott siene Idee, un daut es eene wundaboare Idee. Un hee jeft ons aules, waut ons fält, daut wie kjennen onse Ehe soo utläwen, aus waut hee well han. Ekj well een kjlien bät toom Schluss bloos metdeelen met junt von miene ieejne Erfoarunk met de Ehe. Un ekj, jo, wie sent nu meist 27 Joa befriet. Oba ekj well bloos sajen, wiels wie ons befrieen deeden, ekj haud krakjt soo väl ennalich, waut ekj haud oppjepakt un en ons befriedet Läwen nenjebrocht, aus waut ekj haud oppjepakt von Tus, toom ons nieet Heim aunfangen. Ekj haud soo väl Bettanis un Onvejäwunk un Forcht. Un ekj haud soone Enstalunk, daut ekj kunn kjeenem vetruen aus bloos mie selfst. Ekj kunn nich, ekj deed mie nich opmoaken, daut mien Oomkje mie soo kunn leewen aus hee wull. Gott haud mie soon wundaboaren Maun jejäft un ekj haud soo väl Dinja en mien Läwen, waut doa fälen uttoarbeiden. Ekj haud Wenj oppjebut un ekj leet mie nich op, toom daut hee mie kunn soo leewen aus hee wull. Un ekj well bloos sajen, daut Gott haft Wunda jedonen. Wiels ekj dän Harn aunneem, poa Joa lota, aus wie ons befriet hauden, aules funk aun omtoendren. Wiels ekj kunn aunfangen, mie optomoaken un de Heelunk finjen un Vejäwunk un aul dee Dinja, waut mie fälden, daut ekj kunn op sennen met mien Oomkje, soo aus ekj wull. Hee wort nich väl aun von dit, wiels ekj deed daut sea vestäakjen. Wiels ekj docht soo, waut wudd hee denkjen, met waut fa eene Fru hab ekj mie befriet? Un soo, ekj sie dankboa, daut Gott kaun Heelunk brinjen fa ons. Gott kaun ons von bennen gaunz foadich moaken, soo daut ekj un du kjennen soone Frues sennen, aus waut hee well haben to onse Mana, waut hee ons jejäft haft. Ekj sie sea dankboa, daut Gott mie haft jeholpen, aul dee Dinja von miene Schullasch loos, daut ekj kunn eene Fru sennen, waut mien Maun kunn soo leewen. Dit meent nich, daut wie nu volkomen sent un daut wie aules rajcht doonen. Oba ekj kaun dit sajen, daut wan wie doonen reisen met Jesus Christus toop, hee jeft ons aules, waut ons fält, om onse Ehe soo utläwen, aus waut hee well haben. Un soo, ekj well bloos sajen, wan du vondoag wäa best un du feelst die soo, du kaust nich die opmoaken, soo aus daut fält, wiels aul dee Dinja, waut du em Hoat hast, waut du veleicht vestäakjen hast, wie wellen Gott daut äwajäwen. Wie wellen froagen om Vejäwunk un dan wellen wie Gott froagen om de Krauft, daut ekj un du kjennen daut Ehe soo utläwen met onse Mana toop, aus waut hee well haben. Gott es doa. Hee es ons Heela. Un hee es de Dokta, waut ons fält. Hee sajcht, hee kjemt fa de Kranke. Un soo wellen wie daut aula äwajäwen. Un soo, ekj well vondoag bloos bäden äwa junt, fa de Ehe, un daut wie kjennen Gott vetruen, daut hee woat ons wausen en onse Ehe un fa Maunslied, uk fa Frues, daut wie kjennen soo onse Ehe utläwen, aus hee well haben. Soo, wellen wie bäden. Leewa Gott un himlischa Voda, wurscht du de Idee von befrieen un de Ehe, daut wia diene Idee un daut wia eene goode Idee. Oba de Fient jleicht daut, wan hee kaun daut aula uteneen bräakjen. Herr Jesus, wurscht du ons halpen vondoag, daut wie kjennen onse Ehe soo utläwen, aus waut du west haben. Daut wie kjennen ons omsich soo leewen, Jesus, aus du ons leewen deetst. Dit es, woo wie weeten, waut Leew es, wiels du ons soo leewen deetst. Herr Jesus, wurscht du de Ehe bewoaren. Halp de Maunslied un de Frues, waut no dit horchen woaren, daut wie kjennen no die komen un daut wie kjennen opp die, ons Vetruen opp die saten. Daut du ons woascht wausen en onse Ehe un daut du woascht ons Krauft jäwen, daut en Weisheit, daut wie kjennen dit soo utläwen, aus du west haben. Herr Jesus, ekj dank die fa aules, waut du woascht doonen derch dit. En Jesus sienen Nomen. Gott sie Dank fa sien Wuat. Ekj bedank mie fa junt un seenen wie ons näakjstet Mol. Gottes Säajen.